sea de caballero, dice un lugar. Pues para ponerte de súper vieja, güey, creo que es la recachona. Cabrón, te digo que tiene sida. No sé, güey, ¿qué importa? A ver si existe los condones, ¿no? De todos modos, pues ni te va a pelar. ¡Chinga! ¿Qué estás tan seguro? Solo pela a los guapos. Pues tú guapo no. Chingón tampoco. Me aseguro que ya ni te coges a tu vieja, güey. ¿Qué pedo? ¿Ya? No, a mí sí se me para. Pero ¿quién te ha cogido más viejas? Güey, ¿qué tiene de chingón cogerse una vieja? ¿Chingón aguantar tu dolor? ¿Chingón darte la madre con tus miedos? ¡No mames, Sergio! ¡Chingón levantarte cuando estás hecho mierda todos los días! ¡No aguanta el pinche tedio! ¡Tras sentir tu puto pinche dolor que te hace caca todo el tiempo! ¡Date la madre por tu ganador! ¡Tras sentir la muerte de tu madre! ¿Eso es ser chingón? ¿Cogerse una vieja? ¿Qué tiene de chingón cogerse una vieja? Es la pinche naturaleza. El que se coge a las mejores viejas sobrevive. Eres más chingón porque te puedes coger a la que tú quieras. Pero como eres un pinche debilucho que ni siquiera te puedes atrever a hablarles, pues no espero que lo entiendas. Mira, quédate aquí escondido en tu pinche oficinita. En la vida hay que salir a coger. ¡Dice tú! No, que te coges, es un pinche juego. Además hay un chico de otros juegos donde lo puedes meter. Vas a eyacular igual de rico. Bueno, ¿qué pedo? ¿Qué traes? ¿Eres puto? ¿Eres bien pinche puto? Sí que quieres cogerlo, no, pero si quieres que te cojo, güey, ¿cómo ves? Ándale, trae tu culo para acá. ¡Cógeme chingón!